Bhí an chéadharú janta ag Cúchulainn I gcinne naimhde móra na críomha rua. An bhealach aráist, hangachas shriad fianna fianne. Agus híl Cúchulainn go mbeadh sé aonta cionn acu sin a thabhairt aráist leis agus dír sé an tiománaí dul cóngrach gur léim amach as a charabhad, rí ina nné agus rug greim ia firin agus cheangal le cúil a charabhad é. Tháinig Cúchulainn alta alaí agus thacraí stangu a bhaint as cuid acu lena chrán towel. Thóg sé anuas breis agus scór éan ina maithe agus cheangal le fráma a charabhad iad. Le tíad lei de ahan éan, le tabhairt aráist thug abhainn watha ina meo. Mar seo a thuaigh siad I dro abhainn watha na héan eitilt os a gcionn ag cormuille orthú, an fia ag rí ina nné agus claigne chláinneachtain ag bogadaí hiú a charabhad. Lomond is studio to Raymond O'Kieran, Idir chrúsach nua luair atá ag aithintinn scéal Cúchulainn, mór Laoch na hÉireann agus Cúigeála. Raymond is scríil agus seach nua agus a bhí linn studio. An sanna bheith anseo a Chiaráin? Tír a tosní mar sin, cé rud a chur sim agad scéal Cúchulainn a aithintinn sa rís agus a chur a gló do beidir de glún nua? Well, so agad bhí mé ag arc hart ag cuairtú aithintse scéal Cúchulainn agus ag an am sin in 2015 agus a 15, nó couple bliain roimhe sin nuair a thosaigh mé a gcull sa tóir an scéal. Ní ró an scéal fáil in ngéalaigh an lé inniu in éon leor a bhain. Bheadhhairt ag an am sin gul líne agus gite a eilean seo agus gite a eilean siúd agus nua mátá an teangéalaigh agat nó an bheangéalaigh agat thoca leat gul aráist thuig na bun síocsaní. nó tá legan a tháinig amach I lár an chéad se thuaigh thart in san tean chló ag Cormac Ó Chailí an ruaíocht. Ach bhí me héana géirí rud éigean a bhí níos nua aimseire agus ó tharla go bhfuil muid ag plé le Cúchulainn Laoch olú. Bhí me géirí an scéal a léú I ngéalaigh chuaigh an lé inniu agus déir siad go minic má tá tú láraigh leor agus mana bhfuil teacht agat scríú an leor mas féidir leat. Éist leis an bug atá istí anat agus sin an rud a tharla I mo chaasa agus lór mé leis na daoine cearta Éadan McPolín ón Intíos Oltach nach Maran Ferrier, príomhhéimeach Gael agus Richard McGowan agus adring fad tháinig muid a níos leis an phlean seo Laoch na Laochra a scríú aithintint scéal Cúchulainn I ngéalaigh an lé inniu. Rud eile dá, níl scéal iomlán Cúchulainn sa tain. Níl na scéaltaí fad a bhaineann leis an ruaíocht sa tain. Agus bhí me géirí bathéisnis Cúchulainn a scríú do léthóir an lé inniu. Maidir leis na foiintí ar tá so in scríbhí síos scéal Cúchulainn na scéal na ruaíocht den céad sílim in sa seachtú héis. I mean, the Senegal tír 1400 bliain agus ar nó thar na milíise, thar na céad bliana, bhí ancient agus aithintint. So nuair bhí tú héana géirí an scéal seo a bhracaí síos tú héan. Cén na foiintí bhéidir bhí tú héana feicintir faoi me gur ghlaci mé bhéidir an ancient seo, seach as an ancient sin, nóir ru tú feicintir na cinil na difriachtaí na héagslacht bhíon in ancient an scéal a rís agus rís eile thar na blintí fada seo. Well, tá ceart agat téan na Sheiks
atá agine sér go dtí an seachtú híis agus manaí luach chrístíthe a bhreac síos na scéaltaí seo nuair a bhí siad dúdóite leis na scriptúr. Seans gur scéalaithe dúchais a bhí an tú cibéirbí a bhí ag obair ins na manistearacha. Ach bhair na scéaltaí seo bhéal na naoine coppla bliain roimhe sin sular scríbhú síos éiad, agus bhí orm réimse leathan foinsí a cheadú, agus ag an am sin ghlach mé buntáiste den Idir agus tá siú an Irish sagas online atá áreachtail ag Coláiste Ollscoile Chorcaí, agus tá an bun shakes agus Gaelig an lé inniu, agus chomáile sin tá an béarla, agus bhí sé sin an úsaideach mar insint bhunúsach na scéaltaí seo. Iad bagnach go léir an sin agus ar nóí an sin buntáiste eile a bhí agamsa na laganacha I méarla ag táiseacht le Lady Gregory, Thomas Kinsella, Standish ó Grady, Kieran Carson ó Belfast I gcuige olú an seo. Agus thosaigh mé amach ag cuairtú blúiríní ólais ó Irish leorthaí ar nós Ulidia, ar nós Amania, le méniu bug sa bhreis a chur leis na scéaltaí, mar hampla méniu ar na logaimneamnatha agus ó chorú lagan clúteach Thomas Kinsella amach bugnach lachéad blian ó hin, agus eisin agus Jean Haley ó na Stáit Aontaithe a rinn obair mhór ar na logaimneamnatha sa tain, agus is character eile in san tain na logaimneamnatha. Tá míníonn na scéaltaí seo na logaimneamnatha ar a lán dóine, agus is clásicach é sin má tú ag scríú scéalarbí nó ag insint scéalarbí aber leis an léthóir nó leis an éisteoir cén áite bhfuil an scéal ag tarlú. Chur mé ahan rud le chéile agus cibí ólas sa bhreis faoin éireanais a bhí agam nó faoi star cheilteach na tíre seo. Níor lig mé dá choristeach ar an scéal mar bhí an scéal láranach agus tá an scéal an chuachtach ar fad. Seo Iliad is ógine agus is féidir leis le mitasolaíocht na hÉireann agus tainbó Chulainn seaasú Gualainn ar Gualainn le mitasolaíocht na Gréige. Tá sé anmhair fad. Ach sílam béidir nach bhfuil na Gael cho muinínach as an severas atá I dteanga is ógine. Agus ar nó a bhí me I géirí go mbeadh na scéaltaí seo ar fáil níos fór leithne do léthirí an lé inniu. Scalarí Gaeilge mar hampla. Bhí me I géirí go mbeadh an insint chósaillir agus a béidir. Ag tíir ar chuirsaí áite, dástú héana níos in ardhatha chun gargalúir de áhanhacha héan. Mar sin dit témar an yoga ar as tú níos mar sin lís na scéaltaí seo, scéalta na ruíochta, scéalta chu Chulainn. Cé tíon seanachar nó an ceangal beidir a bhí ag na scéalta seo lá héan mór an yoga ag fásta níos? Stocha an chéad scéal a thola a héan agus mé I mar gasar bag na scéal chu Chulainn agus is cos tealaí I maithach héan agus is ceann am áthair I gcinse an scéal agus spraig sé rud éigean go dóan is tí anam agus tá ceart agat tá an tíorgrach inar as me héan a níos
luaite a ríist agus a ríist eile sa tain. Slíomh Gullion ar nóia, an Moloch Bán, an Idir Harla, an Achtra Mhór le nuair a bhhairí Cúchulainn an cú, Chamáin sin abhainn watha a luí tú héin, agus tá uirid sin aiteachí ó ma óige luaite sa tain, gur wathí mé gur turas thart ar léirscail ma óige, ach ní a gcuaige olú a bhain a dheimhmuid achtarí na tána ag tarlú. Tarlaíonn sé a gundí na mí agus téann an scéal chomh fada le Halaban, agus rud nach bhuilas ag an uirid sin daoine téann an scéal chomh fada le mórinn na Heorpa agus bíonn achtarí luaite in aice leis an bhuirgú lár na Heorpa. Agus níos tábhachtaí na éon áit isiciúil tá an saoil eile luaite go min is go minic, agus ag an am sin leis na dríthe, agus leis na seanachí, agus leis na fillí, agus síaltar le bacáin ghríochta bhí an saoil eile anchongrach do réine, agus gairithe ag an tabhain, agus tosaíonn an tain í héin ag féile na saona. So sin cuid eile den sprágu a fuair mé an jean seanachas sever atá sa tain. Ní bhain ghfuil scéalchaí Chulainn ach tá sé lán le Chamáin splóideach dar a bhallaí. Cé mar thosaí an céideamh nó an cuabrú sin ar an seanscoil seo idir dtíon agus dar ó híomh an alainn seo ar fad mar coidhhaide an ar nó. A cé mar chuir tú leis an cuabrú sin? Bhíos agam go mbeadh spéis aige, agus bhíos agam go raibh rud éigean ag tarlú go dóin in insin a gara, agus bhíos agam fásta go mbeadh an alainn a ndeanfaid sé an chuachtach. Iné bliana tháinig dara thugamsa agus bhí baléir go raibh fuinneamh mór aige agus sprágu milseanach agus déir sé orm cionteideal a thabhairt dá, agus ag an am sin bhí go leor den obair deanta agam agus thug mé cionteideal dá, achtarí agus línsaí amach ón scéal agus Jimmy Dara agus tíbhastíad a coppla lá tháinig sé a ráist leis an alainn viruailtiúil seo a bhí deanta aige, agus héal mé go raibh siad chomh-spéisialta sin, ach bhí coppla mí eile ibre le deanú aige orthú ag cinntiú go raibh an líníocht níos baicte agus ag leidirdrú daithní éagsúla, ach ní raibh na scéaltaí seo in san ormaid seo sular thosaí an tionscnú le cuidiú Gael agus le cuidiú na naoine a bhí thart timpeall orainn agus le Halín gara, sílam gur éirí Linn go léir le chéile, rud éigean speisialta a chur le chéile a cheasaí. Ní raithí na leorthaí seo as dáta, agus in san tain an rud a eiceanmuid na lua heice airseán, sular tháinig na Sasannaí, sular tháinig na Normannaí nó na Lochlainnaí, nuair a bhí na Héireannaí muinínach agus nuair a bhí scéaltaí is acu, nuair a bhí ríthe, nuair a bhí dríthe in dhéarann, agus sílam gur sin an rud atá le feiceáil in alainn gara, lua heice ardéire, agus tá sé sin le feiceáil go cinses na scéaltaí.
Inné an chéadlóir nó an bunlóirs mar allsú sin ar nó Laoch na Laochra scéal Chulainn. Rin tún cinine sin go méid legan gílig eile legan níos gura dar bhain cúlaú scéal Chulainn. Céan cinine bheag go céan smúntí beidir tíhíir den legan den dar legan is mar sin a chuirmach. Well, rin me éireacht an scéal a bhíniu ar an dói behéileire agus a béidir lom ach ag an am céine tá na scéaltaí rudbag Jackar do ólamóí an lé aniu agus a ríist bhí muid a géirí go mbeadh na scéaltaí saibhre seo ar fáil do léthirí óga an lé aniu agus fólamóí fásta mar tá so gine go léon fólamóí fásta leorthaí do dhéagóirí mar bíonn siad písabag níos siimplí agus rinn mé éireacht an scéal ar fad a dhéanú níos guride agus níos siimplí agus dátharbh sin níos silure do léthirí an lé aniu agus sílam leis an chuidú ar fad a fuair mé do chu olú scéal Chulainn. Déanaí cosú le gráine ní Linn agus a ríist Richard Gael agus Anton ó Chulainn ó Gael gur éirí Linn an scéal a chur trasna agus gan éon rud a chailstan tá crí an scéal an sin ach tá rint achtarí nach bhfuil in san leor donna déagóirí macasáil tá scéal epicúil faoi na Laochra ó chuige olú ag gol ar chamchúirt meisce ar fud na hÉireann bí an gá chóisiir in éanaí amháin acu agus chréicníonn siad suas híos a gundí chéirí agus bheasmuid béidir nach raibh sé sin go hiile is go hiomlann iiriúnach do dhéagóirí an méid sin ráite dagmuid go leor den áréigean agus go leor den na scéaltaí grá agus tá cúolú lán chuachtach i mo bhharhfuilsa agus a bhí an wathair leor. Agus go maiid lei sin dultí tú legan burla Chamáin Chulainn Ulsters Greatest Hero. Agus is leir mar sin gur sí táhair de si agus an legan nua seo a bhí scríomh go méid ar fáil de phobal a bhurla Chamáin agus is scéal seo beidir a chur fáil rís. Bhí sé antáhachtach dúin agus go minic sinne atá ag plé leis an Gaeilg agus ag plé le leorthaí in Gaeilg Janan muid dearmid má tá rud éigean fiúntach curtha le céile a gin go méidir go bhfuil maragú eile an sin éad siúd nach bhfuil Gaeilg acu éad siúd ar spéis leo an tír is a gine ach atá ina gcónaí i ddíortha eile ar nós hasanna ar nós stáisiúntaithe Mheiriceá agus chorú a lán ibre isteach in san bhain legan Laoch na Laochra agus bheasmuid go raibh ábhar an sin ar a bhiú a scapú níos leithne agus próisis fada eile a bhí an turas an Laoch mas maileat ach bhí Laochra eile tíomhthír díam agus tá antóir ar fad ar Chulainn Ulsters Greatest Hero níl áras ar bí faoi sin mar tá na scéaltaí ar fad idir chlúdach amháin agus tá míniu deanta in san lagan sin ar na lágaimnetha ar na character agus céile na bhfuil siad géalta a chumáile sin tá míniu fásta ar rudaí éagsúla atá luaite sa tain nach mé ólas ag an grá léthóir
béirle fidú dóibh nos an ghé bolaga said speisialta Chulainn nos géisina cadas géis an agus cé chéalaonn sé a bheith faoi gheasa. Dírí Linn pacaiste antarintseach a chur le chéile agus chomáile sin bhíimiid go mór ag géirí go mbeadh ardan níos leithne ag alíonn chuachtach galaba de chuid dara bhalalí mar is don leor an chéad leor Laoch na Laochra a chorú an alíonn sin le chéile agus tá sé an speisialta agus tá taispeantas ar fáil inis agus master go bhfuil rud éigean andúchasach curtha le chéile ag dara atá an iarúnach do scéaltaí na tána cé go bhfuil tionachar na Hafraice le sonrú in san alíonn atá deanta aige agus an sin rinn dara set omlan eile picturí don tríú leor an lagan donna diagóirí cú olú agus tá tionachar na Hafraice ar an alíonn atá sa chéad leor agus tá tionachar na Síne in san tríú leor ga hir a bhfuil an vitasolaíocht antáhachtach I gcultúras acu. Bríonn tú leis an eagrach chéalga Gael Linn ar bhhaí tú agus tú am na hibre seo go méid sé go méid an saothar féimiúil nó úsáideachta sé inta cinneal ibre lé an tú ó híomh na lóirí seo a chur amach? Rinn mé an obair seo mar caithú aimsere ag dearú na seachtaine agus in san oíche agus bhuailthing de ghiniar bí má tá scéal anat tosaí inis, scríú síos an scéal agus ní bheos agad go háit a dócad sé thu. Bhí an tau orm go rómé ag obair le Gael Linn agus mar a tharla do riine eile atá agus bhí ag obair le Gael Linn tugan Gael Linn takeíocht don na hibrithe sin an sort agriochta atá an. De méú ormsa gol a géisguracht fohinne muoiníthe leis an saothar seo a dheanú. Sílam nach méú sé anam a thuirt chun críocha cidíonn takeíocht ó de cholacht tain go mór leis an tionscnú. Maithíam do alíontóirí eile a chaitheas an obair alíonta a dheanú agus chomáile sin na formacha go léir a líonú amach leis an mhaoiniú a ail le greim a chur ina néal agus iad ag féimniú mar alíontóirí. Sílam gur chóir don tocaí seo muoiníthirí a bheith an agus an sin daoine ifigí an leis an obair from an scláíocht a thógail ar shiúil ó na halíontóirí. Sa dóíos go dtí leofasan díreú isteach ar bhíonta a grí an obair alíne. Agus ar ggóí sin an rud a tharla dúsa ní bhuair mé ach takeíocht ó Gael Linn agus tá mé an-mhuíoch go deo do Gael Linn. Mas dú beidir go úsáideann ó híomh an obair dheann bh chur na teanga chun cin go bhfuil scéal i Chulainn a mhaon sin éiris? Níl áras ar bí sílam go spreagaí an na leorthaí seo sim sa teanga agus sim I mitasolaíocht na hÉireann agus ní dóilm go dtarlaí aon rud tharíthe ach ag gcionn rint bliantaí ní bheas agad is cinse go bhfuil scanan epicúil de chuid Hollywood I scéal Chulainn agus
Níl an scanan sin deanta go fáil agus sílam thar éon scéal eile in san dóin go bhfuil scéal Chulainn ag scartí amach le bheith deanta ag drám deanta scanan in san tír seo nó áit ag an eile ar nós Hollywood. A rís riman grúil magad seach ní fan íon chóir seo. Tá mé anhuiíochtíata a chéran gur maigad. Bhí rístrú milteanach ferrig agus fuinneamh ar an Laoch óg le carí na troda agus na sealaige. Tháinig Laochra agus na mrá ag abhainn an ráirc iontach seo ag teacht ansarthú agus tháinig agla a máis orthú agus híl siad go mbeadh gach mac maithar i gantúirt mar a gcurthaí suamhneas ar Chulainn. Thacraí sé dul amach agus éiad nacht ó bhain go bar le Chulainn óg a freabú amach as an rístrú rud a rinn. Nuair a tháinig Chulainn na mrá nachta go léir ó sa chóir, tháinig naithe air agus bhéalaí cuid den altacht a bhí air. Lig sé dóibh é a chur isteach in náhacha isce. Phléasc an chéad ceann le teas chorp an Laoch óig, thuí an dara ceann ina Gael agus sa dearú tháinig suamhneas ar Chulainn sa tríú ceann.